Disnan ne ning CLTV 36 News i Delia Cariog a magligpit pipanganan keng karelang tuknangan keng Barangay San Jose, Syudad San Fernando, Pampanga. Bista man atin lang posu, e no kanu keni kukuan danum a gagamitan king karelang kusina ri Delia. Manyaman ya pu danum ini kanita, uning pu kanitang kalambatan, uning pung nanu ito? Milambat ne pu siguru ing tubu na ning giripu mi, makanyan ya mu pung migmaruk ya lasa, ali mi ne pu ainum. Anya, maski na masakit ing bie, pakikuanan dang makasaling malinis a danum, bang makasigurung e la mikakasakit deng kayang apu. Makaya na pu king budget mi rugu ito. Balang kaduang aldo sasali kami rugung mineral, ha? Ala pu kaming nawasa. Bayu la pa kasi kabit dini. Ba namang makatipid maski makananu, gagamitan da naman ing danum ibat king posu king pamaglinis king bale at pamamipi. Paganaka na ning Department of Health, posible lang dakal deng kasu na ning gastroenteritis o stomach flu, pauli ning kakulangan keng danum a epektu na ning El Niño. We are looking into the acute gastroenteritis cases with the minimal water that we have. We are looking into, among others, no, yung mga, ano ba yun, yung mga heat exposure, yung mga pwedeng gawin ng LGU para maiwasan ito, establishing water areas in different sites, establishing yung mga shades for everybody, sanitation, yung water sanitation, na tinitignan din natin ito sa ngayon, ano. Atatandaan nang miras la keng mahigit 70 reng kasu na ning gastroenteritis o stomach flu keng Angeles City anyang purmerung paruminggu na ning Pebrero. Pauli na nini, inutus nang Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. ing pamag-inspeksyun kareng water sources da reng eskwela, partikular keng Barangay Malabanias nung nukarin menibat la reng dakal a kasu. Aparte naman keng gastroenteritis, malyari mu naman kanung dakal ing kasu na ning dengue ngening ating El Niño, agyang e mumuran agpang keng DOH. Dakal la kasi kanu reng manipun danum keng panaun ngeni. Ang tendency ng bawat isang, ma'am, ano to, each family unit is to collect water. And if they are not collecting this water well, it is open, and then mas maraming breeding site tayo dito na makikita. Kasi maisip natin, konti na yung tubig, bakit madadami pa yung lamok? Dadami siya if we are not collecting the proper water properly. We are not covering all of these collection units properly, and then magbe-breed pa rin yung mosquito natin. Samantala, balaus ne man kanu ing gagawa nang koordinasyun ning DOH keng National El Niño Task Force at kareng lokal a kapanibalan, bang pagsadyan pa ing maging epektu na ning El Niño kareng komunidad. So, ang deliverable po namin ngayon as a regional office is to be able to review yung aming actual crafting regional El Niño plan, El Niño preparedness plan. This is what is coming on now. We are consolidating the different plans coming from the different clusters to come up with one regional plan. The technical, we are mandated to also establish a technical working group for El Niño. So this is supposedly the team that offers technical assistance sa LGU, no? And we also are collecting El Niño plans coming from the different DOH hospitals. Samantala, base keng latest report na ning PAGASA, atyu la keng 41 deng bilang da reng probinsya makaranas masaring epektu na ning El Niño. Keti Central Luzon, kayabe ya ing Aurora, Bataan, Zambales, at Nueva Ecija kareng pekamituran keng mesabing climate phenomenon a posible kanung maglambat anggang keng second quarter na ning 2024. Kayabe i Justin Dizon, aku pu ing kekayung talasuyu, Arlene Salonga, ating pusung makabalen.